Námskeið menntaflettuna eru góð fyrir leikskólakennara af því að þau hafa öll mjög praktíska nálgun og eru kennt af fólki sem eru í mörgum tilfellum leiðandi á sínu sviði. Með því að taka þátt, þá tekum við að sér virk hlutverk við það að bæta starfið í eigin skóla. Leikskólanámskeiðin í menntaflettunni eru fjögur talsins og mjög fjölbreytt. Það námskeið sem fjallar starffræðina í leik barna, þar sem við horfum á útskýringar barna, á starffræðilegum viðfangsefnum og hvernig við getum nýtt skráningar í leikskólastarfinu þegar kemur að starffræði. Annað námskeið á sviði náttúruvísinda, náttúruvísinda, tækni og málörfunar. Og þar fjallað tilgátur og hugmyndir leikskólabarna náttúruvísindi og fyrirbæri og hvernig hægt að nýta barnabókmenntir í leikskólanum sem kveikju að samtölum tækni og náttúruvísindi. Gæða málörfun í leikskóla. Í þessu námskeiði þá fjallaðum málþroska og frávik í máli, hvernig við fylgjumst með honum og hvernig við vinnum með samtalið í leikskólastarfinu. Að vinna með sögur og söng í leikskóla að mínu mati besta leiðin til að skapa gleði og að stuðla að þroska á sama tíma. Ég hlakka til að deila reynslu minni með öðrum og fá innblástur frá þeim leið. Námskeið menntafléttunar þau ná flest öll yfir heilt skólaár. Þau eru ekki einingabær, enda ekki verkefnaskil eða námsmat að ræða í þessum námskeiðum. Höfumarkmið þeirra að styðja við þróun námssamfélags á hverjum stað og efla fólk sem kemur á námskeiðin sem við köllum leiðtoga í að leiða jafningar sína í samtal og pælingar eigið starf á vettvangi. Því það sem sérstakt við menntafléttu verkefni það að námskeið snúast ekki bara starfsþróun þeirra sem að taka þátt, heldur aðalega að þróa starfið í skólanu þeirra sem heild. Þetta snýst sem sagt að skapa námsamfélag, þar sem að hugmyndir og innblástur dreifast og miðlast áfram til allra við skólan, svo að allir komi að því að bæta skólastarfið. Námskeið menntafléttunar eru öllum opin og óháð búsetu og þau eru skólum og þáttakendum að kostnaðarlausu. Það sem ég hlakka mest til hreinlega að hitta fólki sem mun koma á námskeiði sem ég kenni. Það bara svo gefandi að hitta fólk sem hefur sama áhugasvið og maður sjálfur.